Tänane lugu pärineb 2019 aasta augustist ja viib meid ühte maailma imelisemasse riiki. See on meie Norra lugu. Et alustada algusest, tuleb alustada 2019 aasta kevadest, kui minuga võttis ühendust hea sõber Ruuben. Tšau mees, Norrasse tahad tulla? Ja ma olin nagu, tšau mees, lähme. Reis algas 4. augusti õhtupoolikul, kui startisime laevaga Tallinnast Stockholmi poole, et järgmiseks õhtuks juba Norra mägede vahel olla. Meiega olid kaasas veel ka Grete ning Nastja ja nii me oma teekonda väikse Volkswagen Golfiga alustasime. Täna hommikul jõudsime laevaga Rootsi kuningriigi pealinna Stockholmi ja tänane päev on kusagil 800 kilomeetrit autosõitu läbi Rootsi ja õhtuks jõuame Norrasse välja. Pool teed on veel ees, nii et let's go! Explosions like a heartbeat. Yeah, my mind's keen rushes of emotion. Now let's do it again. The sweetness and adventure. Esimese päeva õhtu on kätte jõudnud, oleme jõudnud kohale Norrasse, auto jätame siia ja siit ootab ees meid veel 3-4 kilti matkamist meie telkimiskohta. Vaadake seda, mis see on? Siit me lähme esimene matk Norras õhtu hämaruses. Õhtune matk mägisel teel koos kogu varustusega seljas oli oodatust raskem, aga seda magusam oli hommikul avanenud vaade. Midagi sellist ei ole ma kunagi varem oma elus kogenud. Ja et see vasakpoolne telk siin kaadris natuke kahtlane välja näeb, on lihtsalt seetõttu, et Ruubenil oli kogemata kaasa võetud ainult telgi kate. Aga nagu öeldakse, tegijal juhtub. Tere hommikust, Norramaa! Suht uni näel, aga vaadake lihtsalt seda, mis mu selja taga siin toimub. Vaadake seda, täiesti uskumatu. Täiesti uskumatu. Sealt tuleb udu ka veel. Käi pekki. Igatahes eile mingi kella... pimedas igatahes jõudsime siia kohale, panime telgid püsti, magama saime mingi kella 1 ajal, peale 1 isegi. Praegu on kell mingi 6 hommikul, päike on veidi aega tagasi tõusnud. Magada jõudsin mingi 4 tundi. Teised praegu magavad telgi selles, aga selline see fotograafi elu on, aga see on seda väärt, ma ütlen teile. Ja need vaated, mis siit praegu avanevad. Seal kusagil on meie telk, telgid, seal on mingi kosk, ilus soundtrack meie unele. Vaadake seda, vaadake, udu tuleb peale sealt, ulme värkne. Suht uskumatu, kui kiiresti need olud siin ikka muutuvad, et suht nagu mingi hetkega või mingi 15 minutiga ütleme, oli see org siin kõik äkki sellise madala pilve all peidus ja nagu päikest ja mäetippi pole enam põhimõtteliselt nähagi. Kui juba nii kaugele kuhugi välismaale tulla, siis need unetunnid, mis on ohverdada, et need on nagu 100% seda väärt, et täiesti uskumatu.
see, mis siin toimub, see ei ole reaalne lihtsalt. Ma ei usu oma silmi. Väga hull, millised vaated. Uskumatu. Vaadake seda, päike kohe tulemuselt mäe tagant. Sealt ta tuleb. Olime ennast sisse seadnud Mägi-Orus väikse majutust pakkuva talu lähedusse järve kaldale. Kui päike vaikselt orgu valgustama hakkas, nautisime seal samas Mägi-jõe ääres hommikuputru ning tegime karastava supluse. Ja siit teile ka väike matkanipp. Kohvi mitte joomine on oluliselt parem valik kui lahustuva 3-1 kohvi joomine. No nii, pudru söödud, hommiku kohvi joodud ja nüüd on plaan võtta see sama terav tipuki, mis mul siin selja taga paistab. Sinna on nüüd plaan jõuda. Sealt kuskilt nõnda. Ruuben siin netist vaatas, et see on mingi level ekspert mägi, aga küsisime siit samast, kus me ööbime siin kõrval on siuke öömaja ka nagu. Ja sealt ühe kohaliku tüdruku käest küsisime ja ta teadis rääkida, et see on siuke easy värk, beginner. Aga narrakatel siin on veits teine arusaam mägedest kui meil, nii et. Ja siit samast majast rentisime endal mägironimiskiivrit ka kaasa nii igaks juhuks. Kuidas tunne on? Suurepärane. Päris hea siuke suvine ilm on. Palav isegi võiks öelda. If we live it up, life is all on schedule, the dead's forever. I send my condolences to the side of the drive. Seal ta on. Oleme jõudmas nüüd selle kergema ronimise osa lõpu poole. Siit algab nüüd järsem tõus. Eemal juba äiksepilved paistavad seal. Ja praegu just nägime, tulid vastu samad inimesed, keda ma nägin hommikul pildistades 6 tundi tagasi. Ja nad käisid seal tipus ära. Küsisin neilt ja nad ütlesid, et füüsiliselt see on vägagi tehtav, et seal käivad mingi 6-7-aastased käega. Aga scary värk. No nii, siit saate veits aimu, kui järsu asjaga tegu on. Mu jalad pole nii pikad. Tuleme hakkasime sealt järve juurest, mis veits paistab seal. Nüüd oleme veits maad. Viimane kord oli kaamera väljas, kui me seal all olime. Oleme veits maad tulnud, ega tipp on seal. Minna on veel kõvasti. Järse ma saan veel ees. Aga tunne on endiselt super. On ju nii, Ruuben? Täpselt nii. Tipp on endiselt seal. Tunne on päris hea, aga kuna kõigil enam nii hea tunne pole, siis läheme ikkagi üheskoos alla tagasi siit. Päris tippu minema ei hakka, sest need äiksepilved ründavad ka peale ja kui siin nagu siukse asja peal nagu siin padukat sadama hakkab, see läheb nagu täiesti libedaks ja siis on nagu kellad, nii et need seal on need äiksepilved, millest ma rääkisin. Ja see lõpuosa seal on ikka väga tehniline ka. Sealt ta tuleb mägede mees otse Saaremaalt. Kivide kolinal. I'm an Englishman in New York. Minu jaoks oli see teine kord elus mägedes matkata ja esimene kord, kui ma ronisin mäge ilma suuremat hirmu tundmata. Nii et mul on hea meel, et teised tegid siiski otsuse õigel ajal tagasi pöörata. Aga seda enam ootan juba uut võimalust mäge ronida. Üli täpselt jõudsime tagasi ikka. Äikse ilmi jõudis just mäele ja korralik paduvihm on kohe tulemas. Ja täpselt jõuame telkide juurde tagasi. See oli küll hea ajastus, ma ütleks. Me nüüd siin telgis vihmavarjus ja sõime. Taastasime energiavarusid ja nüüd siin
uks lahti teha siis. Visi. Vihma möödudes tuleb alati ilus loojang. Tänase õhtu veedame siin samas, kus matkasime, et täna on siuke rahulik õhtu. Ja tegelikult see koht on üldse väga ilus, et ülivähe turiste on siin, kuigi praegu on ka nädala sees, aga ikkagi väga palju siin turiste näha ei ole ja selles paigas veedetud aeg ei olnud super ainult vaadete pärast, vaid ka põhjusel, et meil ei olnud mitte kuhugi kiiret. Teele asusime alles uue päeva hommikul ja edasi viis meid tee ühe Euroopa kõrgeima joa poole. Woke up this morning with the sunrise in my eyes. Just like a new day, a breath of fresh air in my life. I don't know how, don't know why, but I'll be toasting all my life. No nii, tervitused siit Norramaalt. Päev 3 on käes. Algas suht rahulikult, et siuke vaikne hommik ja ilma mägedet, et mäed olid täitsa pilvede sees hommikul. Nii madalad pilved. Aga nüüd sõitsime edasi. Koha nimeks on siin Mardalfossen, kui ma ei eksi. 600 meetrit koske ja ta on siuke 2 astanguga nagu ja üliäge koht. Käisime täitsa seal all ja saime seal täitsa märjaks ja noh, muidugi kirsiks tordil suutsin enda drooniga just kuhugi ära parkida niimoodi, et siia ta jääb. Nagu lendasin ja äkki oli connection lost ja siis kui tagasi tuli, siis droon oli kuskil puude vahel maas ja siin mägedes seda otsida on täiesti lootusetu, nii et kahjuks läks reis veidi kallimaks kui planeeritud, aga pole hullu. Ja siin siis näeme meie lõunasööki valmimas. Tatar keeb priimuse peal. Ja siin paneme siis veel tuunikala ka sisse, nii et tuunikala tatraga. Selline matka lõunasöök. Siin kose all täpselt. I don't know how and don't know why, but I'll be toasting all my life.